l'agression, neɣ amek ara s-nsemmi, l'attentat, akken semman kra i les réseaux, n le capitaine Muludya n Lezzayer, Ɛebdellawi, ɣef Buɛaliya, hedren-d fell-as ass-akini di compétition. Hedren-d, nnan-d belli la direction n la JSK teccetka ɣer la CFA, neɣ la commission n l'arbitrage, donc la commission n l'arbitrage, la FAF, bien sûr. Hata d acu i d-wwin. Nnan-ak amek la VAR, am l'arbitre, am les arbitres-nni n la VAR, am akken ur walan ara l'agression i d-yeḍran, le tacle-nni dangereux i d-yeḍran akk d Buɛaliya, i amer t-yelḥiq deg iqejjiren-is, vraiment ad teḥbes la carrière-ines, imahat Buɛaliya. Ayen yessewhamen, akken i dinna, ulac wi iḥerken ad iprotesti neɣ ad yehder bac, pour amener, bac ad ǧǧen l'arbitre Buxalfa ad iruḥ ɣer la VAR, susmen akk, y compris Ben Chixa. Ben Chixa i tama-s yeckeṛ-d s waṭas l'arbitrage, yeckeṛ-it-id, yenna-ak d lɛali-t, et cetera, et cetera. Lweqt ideg yexdem une faute akka am tinna, d ayen ur ilaq ara d-yini. Tura la direction ad teccetkay. Amek ara teccektki la direction n la JSK ɣef l'arbitrage, lweqt ideg Ben Chixa yenna-ak kullec iɛedda akken ilaq. Donc, voilà, ass-akini tuɣal temsalt-akini, la vidéo atan ttpartajin-tt di les réseaux, aṭas i tt-ittwalin, tessexlaɛ, tessexlaɛ vraiment, xaṭer nwala Ɛebdellawi yellansi-d iman-is, yewwet, yewwet, yefka tiyita s uqejjir-is, amer yelḥeq Buɛaliya, si maca tisseblisi kan, pratiquement ad t-yemmassakri. Donc, voilà, d acu ay yernu, ayen yessewhamen, c'est que l'intervention-nni n Ɛebdellawi tella-d rrif n la touche. Lmeɛna, ce n'est pas dangereux dinna, Buɛaliya ɣef terbaɛt n Lmuludya n Lezzayer-nneɣ. Donc, il n'y a pas de danger qui peut susciter une réaction n Ɛebdellawi akka am tinna. Donc, c'est un peu gratuit, l'action-nni, am akken tvizi directement Buɛaliya, amer t-yelḥeq, ad t-yesseblisi, ad t-iruẓ, yezmer lḥal ad yessiweḍ, ad yeḥbes la carrière-ines, amer t-yerẓa, voilà. Donc, voilà d acu, ass-akini di les réseaux nwala ttpartajin aṭas, ttpartajin-tt aṭas l'action-akini. Ttpartajin-tt aṭas. Daki mačči d netta i d-yettbin, daki mačči d Ɛebdellawi dihina, Ɛebdellawi iruḥ ar lǧiha nniḍen, yewwet, yeɣli ar tamayin. Ma dakini, Buɛaliya, il était intelligent, yejbed iman-is cwiya, bac akkenni, imi t-iwala, wama tiyi ad t-ireẓ. Malheureusement, dinna ulac wi d-iheḍren, ama d imḍebbren n la JSK, même Buɛaliya ur iprotest ara aṭas, ur iwala ara d acu yeḍran fell-as. Donc, tamsalt-akini tezmer ad tezzi, ad tezzi, mazal ad tezzi, axaṭer acuɣef la VAR ur d-ḥerriken ara, acuɣef l'arbitre de touche yella dinna rrif ujewwur-akini, imi t-yewwet akked Buɛaliya, acuɣef ur d-ḥerriken ara? Susmen, susmen akkit. Nniɣ-awen ayen yessewhamen diɣenni, d akken Ben Chixa icekkeṛ-d aṭas l'arbitre, u ayaki tura xas teccetka la JSK, a s-inin asleɣmay-nwen atan icekkeṛ-d l'arbitre, amek i tebɣam kunwi ad tcetkim neɣ ad tuxmem? Voilà la réalité des choses, amek, ar wanda tessaweḍ tyita. Voilà. D waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ɣef la presse ass-akini, u di les réseaux surtout, la vidéo-nni teqqel virale, ttwalin, ttpartajin s un maximum de gens. Ayɣer Ɛebdellawi yeslek lweqt ideg Madani ur yexdim ara quelque chose de grave? Madani, mačči c'est une action grave i yexdem contre joueur-nni Lmuludya, et pourtant yessufeɣ-it usleɣmay s ukarṭun rouge sur insistance n la VAR waqila, ɛla ḥsab akka t-id-yewwi dakini, ass-akini weɣmis Compétition. Voilà, donc, d acu ara wen-id-iniɣ, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna ar tufat. Voilà. Attan tiyita, Boualia. Voilà. Twalam ula d Ɛabid Ccarif yeffilisiti les arbitres. Lweqt ideg Buxalfa, i tikkelt nniḍen, il a déçu dakini i Tizi Uzzu. Amer d lebɣi tura, la direction n la JSK, mi ara d-numin Buxalfa ar Tizi Uzzu, ad s-inin xaṭi, ǧǧut kan dinna ɣur-wen, xaṭer nekkni ur t-nqebbel ara. Chaque fois, yettawi-d iɣeblan i la JSK. D acu d lmeɛna-s, ur neẓri ara. L'essentiel, c'est ça recommence chaque fois akkagi d Buxalfa, daymen yettili-d le problème akini. Tanemmirt-nwen, ar tufat.